Heddiw'n ddiwrnod Rhuban Gwyn. Beth yw diwrnod Rhuban Gwyn? Wel, diwrnod rhyngwladol i ddiwrnod trais yn erbyn menywod. Heddiw felly, ac am yr 16 diwrnod sy'n dilyn, ni'n gofyn i bobl i sefyll ynghyd i ddweud na i drais yn erbyn menywod. Ni'n galw ar ddynion yn bennaf i ddweud na i drais yn erbyn menywod a merched, ac fel pob dyn gwneud gwahaniaeth. #AllMenCan ydy'r neges eleni. A chafodd hwn ei fabwysiadu nôl y mis Mawrth pan laddwyd Sarah Everard. Byddai'r llofruddiaeth Sarah Everard y trais yn erbyn menywod yn fwy amlwg. Ond bobl bach, mae yna nifer helaeth o fenywod wedi cael ei lladd ers mis Mawrth, a dych chi ddim wedi clywed am un ohonynt. Mae hwn yn gyfle i ddynion i addurnedu neu i gadw adduned y Rhuban Gwyn, sef wneud siŵr bod nhw'n byth yn cyflawni unrhyw fath o drais yn erbyn menywod a merched. Bod nhw byth chwaith yn gwneud esgus bod hyn wedi digwydd, neu hyd yn oed aros yn dawel pan y mae'n dod yn fater o drais. Bydd rhai pobl bob amser ar ddiwrnod fel hyn yn dweud, wel, mae dynion yn cael eu camdrin hefyd, mae hynny'n hollol wir, ond heddiw mae'n ddydd y Rhuban Gwyn. Gofiwch bod yna gymdeithasau ar gael sy'n gweithio'n galed i gynorthwyo pobl sydd yn dod i chwilio am gymorth wedi ddioddef o drais domestig. Ond dynion yn bennaf heddi, newch ar uned i wneud yn siŵr bod merched a menywod yn ddiogel. 16 diwrnod gyda ni wneud gwahaniaeth. Beth i chi am wneud? Wel, fe allwn wisgo Rhuban Gwyn i ddechrau. Mae hwnnw'n gam. Neu beth am wneud un peth bob dydd am 16 diwrnod? Unrhyw beth, cerdded yn milltir bob dydd am 16 diwrnod. Rhannu'r fideo fe hon gyda rhywun arall. Byddai hynny'n gymorth i godi ymwybyddiaeth i ddiwrnod Rhuban Gwyn, ac i wneud yn siŵr bod ni'n codi ymwybyddiaeth bod dynion yn sefyll yn gadarn yn erbyn trais yn erbyn menywod a merched. Cofiwch am fenywod fel Sarah Everard pan ych chi'n cyflawni'r gwahanol bethau yma am yr 16 diwrnod. Cofiwch beth i gwyddodd iddi hi, a chofiwch bod 2 wraig yr wythnos yn cael ei lladd oherwydd cam drin domestig. Gadewch i ni ddweud na i drais.